Cyfranau yn troi i ffothocha ond dim ond ar ôl y geiriau hyn. Cyfranau Petaca yn troi i ffothocha ond dim ond ar ôl y geiriau hyn. A gyda A, T a tra tri, ni na, on i na, E ac yw. Ti'n cael problem treiglo? Dewch efo ni. Bydd yn dysgu llawer am iaith yn hwyl a sbri. Don't gyda'n gilydd, trafod treiglo llais. Na mae'n amser enwi y rheolau. Cael llyfrannau Petaca yn troi i ffothoca ond dim ond ar ôl y geiriau hyn. A gyda A, T a tra tri, ni na, on i na, E a yw. Wyt ti eisiau dysgu treiglo? Treiglo llais yn hawdd. Rheolau cwl i dysgu, iaith Cymraeg yn bawr. Wyt ti eisiau dysgu treiglo? Treiglo efo ni. Mynd am daith Cymraeg mor syml i gael tri. Run. Just run. Ready? Just run. Just keep running. Yeah, I'll run next time. Oh, okay. I'm gonna run some more. Yeah, seriously.